Kasih tahu kalian caranya membuat slime. Bahan-bahannya tapi sebelum kalian nonton videonya, kalian harus like, comment, and subscribe. Kita tuangin dulu lemnya. Ini bahannya ini lem Fovina. Allahu Akbar, Allahumma sholli ala Muhammad. Ya guys, kenapa? Oke, sebentar ya. Oke, kita tuangin. Aku mau tambahin dikit lagi. Oke, setelah itu aku tambahin pewarna. Kita aduk dulu. Kita tambahin ya. Kita tambahin lemnya. Oke, kita tambahin flame activator. Aduh, kan. Sudah jadi. Banyak kan tadi slime-nya. Bikin lagi sih. Udah lengket ya. Bentar dulu ya. Roll action. Oke. Nih, sekarang kita kasih glitter. Oke, ini terserah ya, kalau kamu mau kasih kalian mau kasih glitter nggak apa-apa, nggak pakai juga nggak apa-apa. Kasih glitter. Udah. Ini aja. Aduh. Misalnya glitternya nggak kelihatan soalnya di warnanya tuh. Kayak gini.
Let's try tea. Mau guys, agak berisik.